mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento. Uragon Bicol, kakaulayong mga personalidad sa likod kan bareta. Uragon Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinabang. Uragon Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka. Uragon Bicol, ini at sa tuyang programa. Uragon Bicol, Bicol, Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang ka Napirot ako, John. sa lagwerta mong mahiwas Aloy kaming restorya kaya kasubang gini na inanong Father Rex Arjona, kasi Father Vic, han mamunga na pagiriba sa niluto na niya ini sa simbahan. put na Birthday kaya ni Presidente Mitabi John, si Brad na Romy Atule. Yan sa Istansa. Kaya restoryahan man kami. Medyo napirot ako. Yan man duman si bayaw ni Brad Romy, si Wina Barcoma. Pero ngayon ako nagmamati sa programa mo, An. Dawa ngayon ako nagtatrabaho duman sa Sorsogon. ako ning Nakamonitor ngayon ako sa OKFM Sorsogon. magay Adangog ka ngayon so interview mo ngayon kay Congressman Garbin. Na sinabihan mo ngayon, bakit ngayon naman kung maulog ang cellphone mo? Dahil nalilingawan ni mahiwaso Win Barcoma. matag na sa kong itina Anyway, belated happy birthday, Brad Romy. Yan man naman sa mga pagiribata. ini Si Brad na si Marcilia, na niya nagka-problema ta nakamrag kan ikos. Nagpa-Manila kaya si Brad. Same. Nagpakamrag sa nagkanikos. Yan niya ako, Brad, ay mangki katotohanan na nagdamang ka sa Manila ta maiba ka damang kay Congressman Meow Meow. Si Congressman Barsaga. Nagrally-rally baga si Congressman Meow Meow. Anyway, ini po sendong amigo Giraray Al Armario, reporting for duty digdi sa programa Uragon Bicol program. mamunga Uragon Bicol. niluto na niya On minsan makaurag. Dako lang iuragan. Siyempre, nakahook up man ang OKFM Sorsogon. Kumusta mga pag-iriba dyan sa Sorsogon? Dyan sa Daet, sa Iriga. Radyo natin, sina Joey. Sina Rex Nabulima and company dyan sa Sorsogon. Siyempre, Masbate and Catanduanes, ano? Si Primo Andy Marbella, monitoring si Primong Andy. Good morning, tabi Primong Andy. Marbella, nagpasaway na naman badyaw. Kaso hapon, sa night market sa May Ayala. Pananggan nagka aralaw iyan, tabi Primong Andy. Sabi baga ni Mayor Siam, nasa pag-profile ng onyang kan mga badyaw na yan. Profiling ng onyan ta
may planong ipabaralikon yan duman sa saan nga yan? Sa Zamboanga? Ayun pala yung mga badyaw na. No? Sa Zamboanga ba yan nag-arali? At gustong pa Leon iyan kan lokal na gobyerno kan Legazpi hindi magparapasarawa idigdi sa tuya sa Legazpi. Dahil kita magparatarao dyan sa kuhan sa badyaw muruyhaw nun yan sa Legazpi. Mga mabuton dan taga Legazpi sige an Relimos. Kaya may kampanya ngunyan tabi an gobyerno lokal na day pagparatarawanan iyan. Paluas nga ni mga flyers na bubugtakan dyan kakaag naman sa flyers na ang magbigay sa badyaw mamamatay. Diba? Joke one sa neto. Mga tao man bagay yan. Kundi, dito magparaturo doon nagkakasaranay yan digdi. Saro yan sa problema kan Legazpi City. Taon-taon pag-ururonan taan manangod sa inggit. Kuang kita John, digdi daw kita sa topic kan inggit. Ara mo, pag una mo kan terminong inggit, simple sana John. Pero ang terminong inggit, sabi nga ni kaniba, daing bulong iyan. Daing bulong ang inggit, mas malalang-ilang iyan. Malalang-ilang iyan primong ande na inggit. No, si primong ande nga dakulo man kanina na inggit. Nagtanom ako May guson, sa lagot. kung minsan sa paghigos mo dakula na inggit. Buhay talig di sa kinaaban ade. Tantod baka makasingit kita sa dahil pag nag-reply si Kong Pido baka may kaulangan o baka nagninong naman si Kong Pido. Gusto tayo mahugutan ki mga informasyon, mga update po dyan sa Kubicol. O baka taon-taon mag-abot sa kuyang partner, si Ate Sally. Takan Sabado, John, kan Sabadong hapon, naimbita naman kita dyan sa pagtiripon sa Boulevard, dyan sa Ibalong Park. Dyan kaya ginibo John, so pag-distribuer kan mga padyak, so mga padyak baga na tinakudan ki ki tindahan, napod ka to, so padyak asenso, padyak asenso, igaman ki 15 na tinarawan sa iba-iba tabing mga barangay. Ito sa nagpakapasar daman sa requirements napig initiate po kan ako Bicol. Kaya nagkapirang paratinda digdi sa Legazpi 15. Actually pilot program pa man sa na ini. Di ka mo magnalas kung tatadit pa man sa na natawan dahil pilot project pa man sa nangani. Kundi ngata daw junta simple na sa nang bagay yan napigigibo ka na ko Bicol, pero dahil mo nanggan mahali ang mga maraot na kaisipan na di may nadangog akong feedback kaya John na pig-inggitan sa saro naman na beneficiaryo. Imagine mo pigingwa nga ning magkatarabangan na mag-urasin suman sa paghanap buhay, pero din ang ganalan mga inggitiro-inggitira, man nga pwede yan maging beneficiaryo, nagbenepisyo na ngayon kan ibang programa, kan ako Bicol. Peter, classmate, mangod to kita, mapasada naman ako hain si primong Ramil mo. Sino primong Ramil? Classmate na Peter. Anyway, down. May nagkomentaryo na naman John, nadangog ko na ngaya, dahil man ngaya pwedeng maging beneficiaryo iyan, na
benepisyo na ngayang kan ibang programa kan ako Bicol. Ay, dako na nung baka so mga tupad, so AX, kung ano. Ano ngayaran ni ngayon kay Kapitan? ano? Paano ngayaran ni ngayon kay Kapitan? Imagine mo simplihon sana yan dyan na pigtatabang kan ako Bicol, pero may mga naiinggit pananggad. Imagine mo yan. Kung nadangog sa nanindo, so testimonya, ka nagkapir ang benepisyaryo, may saro duman na nagtaram, mapapaibi ka dyon sa testimonya kan sarong benepisyaryo sa kaugmahan niya baga. Imagine mo, may igwa ka na ki padyak na titindahan, igwa ka na ki ititinda, igwa ka na ki mga gamit panluto, igwa ka pa ki kapital na 5,000. O, dagulang bagay na baga. Kaya makaibi nga ni sa sarong testimonya dumaan kan sarong benepisyaryo. Sabi nga ni Kong Pido, pwede ka na ngaya sa maalaala mo kaya. Ikaw ba nga yan yung kan, maalaala mo kaya? Sa telebisyon? Ngayon kaya ang telebisyon garo, ang TV garo dahil na masyado biga para iriling ade. Puro na cellphone. Kaya ang mga tao ngunyan, kadak lang kan diferensya sa mata. Sa kasi cellphone. Naon mo yan? Kata daw may mga tao dyan na day na ugma, kunahiling naan kataning niya o kaparyentes niya nag-aasenso. May mga tao daw na araw ka na di. Imbis maugma ka, dahil naiinggit ka. Naiinggit sa pag-asenso kan kataning. Simple yun masanang bagay para dito na yan na bagay na tigtabang mga ko Bicol para ma-improve sa buhay-buhay kan tios na pamilya nagsakripisyo. Naiinggitan pa kaniba. Ako dyan, naugmaon daw ako pag nahiling kong ang kataning ko, ang pamilya ko nag-asinso. Tangata dyan, ang isipon mo dyan, kung ka magipit dyan, pwede mo bagang utangan. Unless na, ano gali, iba man, so day sakiman, so day kalamang onrahan. Pero sa maray na pakiuron dyan, kung ka baga nagigipit, pwede mo baga mautangan, kataning mo naguro asinso, at least kung kagi madudulukan, pwede kang mautangan sa kagipitan mo. Or vice versa John. Vice versa, na so kataning mo na dati para utang sa imo, dahil na sa imo mag-uutang, na nag-asinso na John, okay naman sa buhay-buhay niya. Pero ang maraot, John, tadakul man talaga girare ang tao na imbis na maugma, dahil taan pipairal sa diri niya, suinggit. Imagine mo yan, tataraman mo so benepisyaryo ki, dahil man nga pwede maging benepisyaryo, ano ini, nagkinabang na nga kan inot na benepisyo, halay sa ako Bicol. Anong klaseng ugali yan? O kansaro, so ako Bicol, nagtao man ki laptop baga, pero ito so nagkatarawan ki laptop. Gari si testing ko itong mga estudyante, hali sa iba-ibang eskwelahan tabi, digdi sa Albay, may hali sa Malilipot, may sa Bakakay, may dyan sa Manito, may taga Rapo-Rapo, may taga Kamalig, may taga Daraga, ay gamang mga taga Ligaspi. Mga 75 ito sa nagkatarawan mga sarong simana. Ki laptop. May nadangog pa ko, John, ki komentaryo, pagluwas ko naman sa okasyon.
may nadago akong komentaryo dyan sa may embarkadero. Sabi kan, reaction yun. Sana all. Sana all. May naramdaman lugod ako, kan sana all na yan, John. Talagang you cannot please everybody talaga, John. Ano? Sabi kan sarong pade, John, nagsermon so pade, nadait ngaya pag para pausuhon, iyan na terminong sana all. Nauso ba ni John? Sa mga inot na bulan, masyadong pamuso ining sana all. Tan gustong sabihin kayan, John, pag nagtaram kang sana all, igwa ka ki inggit, igwa ka ki inggit sa puso mo. Imagine mo, natawan sa iba, talagang kaipuhan, mataram ka sana all, kung sabihin, ika nag-intention man. Kaya, yaon sa puso mo, John, ang inggit. Kaya, ang inggit baga, John, iyan ang paagi mga tugang kan demonyo. Ano, classmate na Peter, ade? So na ako danta kay ito, classmate na Peter. Kan kita nag-eskwela pa, pati si Joey Sarsia, ako danta baga to Joey Sarsia. Na aninggit, dahil mo pagpairalon sa buhay mo. Taninggit, pagian kan demonyo. Iyo baga, ade? Pag dahil mo inali sa buhay mo an inggit, pwede kang makagadan. Pwedeng ikan makagadan o ikan magadan. Sakay isip mo na dai ka masapawan kan iba, nagigibo ka ki paagi. Kung ano-ano mga maraot mong kaisipan para ikapirmi ang bida. Pabida ka sa buhay mo. Abo ka masapawan. Iyo yan ang mga aninggit, tugang iyan kan insecure. So, gusto mo ikapirmi ang nakakalamang sa iba. Ikapirmi ang bida. Sabi nga ni kaya, so, ako. Pag sa istoryahan, laging ako. Laging ika ang bida. Kaya, aninggit, tugang iyan kan insecure. Kaya nga ni, baga, sa politika nga ni, John, i-divert na naman sa politika, grabe baga ang iringgitan dyan sa politika. Ang iringgitan dyan sa politika, tampig iriwalan, supoder. Supoder at saka sukwarta. Power and money. Yo yan ang pigiringgitan dyan. O sarong example, kung naroon do manindo, kan mga enot na taon, pakatukaw kan bagotang presidente, kan bagotang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, natawan baga kipuder an satuyang congressman kanako Bicol, founder kanako Bicol, Congressman Saldico, former congressman na nag-resign na baga siya. Natawan kipoder. Dahil sa sayang koneksyon duman sa mga haralangkaw na opisyal, natawan kipoder dyan sa Malacanang, Malangani, siya baga naging chairman kay kan Committee on Appropriation. Kaya dakula ono napakinabang kan Bicol, grabe ang natawan digding project ni former Congressman Saldico. Uning mga regional office dyan sa Rawis, nakulon ng mga bagong niya na building kan regional office. So yan, nakulon ng mga project baga, o yan na hospital na yan, na 20 iskalon dyan sa
dating BRTTH, BRHMC, nabibilot ako kan bagong aranggan. Uyo yan, sutundag, mga tugang kan, mga pagtao o pagtaonin poder, sa Bicol, duman sa Kongreso. Siyempre, yaon sa tiwala ni former Speaker Martin Romualdez, kaya nga ni nagkabarkadang maray sinda. Kundi dakulon sa naiinggit, pig parararaot John, pinul, sakod bagango niya, nagugulpi si former Congressman Saldico, dahil pigtutunungan, pig papararaot, lalo na sa mga DDS, o sa mga tao ni Duterte kay ito, iyo ang panginot na nagpararaot kay Saldico, kasi naiinggit sinda. Naiinggit sa mga taga Mindanao kung nga tanatawan gipuder sa administrasyon ni Marcos so Bicolano. Bicolano. Kaya, sagkod bagangon yan, iyon na ini ang nangyayari. Mga tugang kan, mga issue na yan. Manungod sa korupsyon. Iringgiton sa mga DDS, lalo sa mga taga Mindanao, sa mga suportadores ni Duterte, tanatawang kipuder, iyo tabi ang sarong Bicolano. Sige, sagkod mo niyan baga, sige ang rautan. Malangani, dahil napigtutunungan si Presidente na paralampawon da sa pwesto. Palampawon da sa pwesto si Presidente, taan matukaw, siyempre si Lustay, so Vice President. Nasige sa ng biyahe, sige sa ng Lustay kan kwarta kan Pilipinas, dahil mang kipig na trabaho. Pagkatapos, mauli digdi, sa Pilipinas, makuha naman kan budget para sa 2026, ang pigaanapan pagkitrabaho, so, administrasyong Marcos, hindi pa rin siya baga John. Natakan pandemic, kan panahon ni Duterte, dahil korupsyon. Jesus Maria Joseph John. Ako, personal ko yung pagtubod John, so pandemic, so COVID, naging dilin siya anman sa na ito John, ka nakatukaw. Nagparaturubod man kita kan COVID. Samantalang, aluyono nang nangyayari yan, sa mga trangkaso baga John. Siyempre, pag malala ng trangkaso, magagadan ka John. Ang problema baga kaitong so, COVID na to John. Tamas kiso na aksidente, na infeksyon subites, unfindings COVID, ito pala, pagkakauron sa pasyente John, sa pamilya kan pasyente, nagibura sa ng COVID, tanganing dae kakibayadan sa ospital. I-charge ka naman sa PhilHealth. Tanganing libre ka na sa ospital. Imagine mo yan. So, corruption yun, uto naman sa opisina kan gobyerno. So, Department of Health kan, naroon naman doon ka to si Duque ito. So, sekretaryo ka to kan Department of Health. Ito baga ang tirador ni Duterte. Yaon duman dyan sa mga anomalya. Bago ka man pasyente kay COVID, gigibuon kang COVID para maging libre ka na sa ospital. Ay kaman sana, pobre ka man na pasyente, pobre man sa pamilya mo, matugot ka na sana. Takulungan ako dyan na isiyan kay to. Barkada nga niya ako dyan na pamilya man, para so pigsuro si Ipon, dinara sa hospital John. Nadaro sa John sa sa banyo. Nadaro sa banyo. Taday kinagbabantay, ta COVID na ito, COVID victim, di day kibantay. Igurang na John, nadaro say. Nagka-hemorrhage gayod so payo niya, siyempre sigurang nagadaan. Imagine mo John, COVID na ito John. Irakman. Dahil na nakauli dyan sa arong. Inuli man, abu. O, dakulo na nangyari ka na kaso,
Kampanaw ni Duterte. Kaya ang punto ta dyon, nga ta, dahil ko'y corruption kampanaw ni Duterte. Pig para anapan kidiferensya ngunyan, so mga nakatukaw na, ikaw daki, mga korupsyon na nangyari. Nangyari kay kuyahan kay Meow Meow. Saro bagay ni sa nagpiprintira ngunyan kan mga puro people's power da adyon kan Domingo baga nangapodan ini si Congressman Meow Meow daman sa Manila na mag people's power na da against corruption. Nag-attender yun, nahiling ko man sa telebisyon, sa FB, nag-attender siguro mga 50 katawo, ang 25 vlogger. Jesus, mariusip kita di. Suma magand 50 katawo, pero ang mga 25 kayo, mga vlogger yun. Mga vlogger. Bayad man kan mga kontra-gobyerno para mag-cover naman sa people's power da. Na-late pa da si Congressman Meow Meow. Na-late pa da John duman sa ito Forbes Park ito. So pig rallyhanin da. Na-late pa da John ta nagpara ML. Nagpara ML da si Congressman Meow Meow. Kaya na-late pa duman sa okasyon. Ngayon na mga ludoy-ludoy. Adi? Hindi po, talaga din yung presidente. Ano, classmate? Hindi po, talaga yung presidente si Lustay, si Meow Meow, isay pa. So, nagsusuriyaw ibaba ang presyo ng fishbowl. Ibaba ang presyo ng barbecue. Isus, adi? Ano na nabutan kang Pilipinas? O, di ba? May saro pang senador man, nahiling ka man sa Bareta, nasyonal. Saro man ini John, si Bato. Kaya ito, bilibon mo na kay Bato, kan PNP chief pa siya. Matibay man so leadership niya sa PNP. Kundi nagsenador, na-route lugo John. Imagine mo, sabi ni Bato sa Bareta, pigbabasol niya si Congressman Saldico. Pigbabasol niya John, naglinog da sa Cebu, buda sa Davao. Jesus Mario, si pare. Sulinog sa Cebu. Sulinog sa Davao. Ang pigbabasol si Saldico. Ano daw ang connection ni Saldico sa linog? Kung bako ini mga twanks, maray pa ang sabiyon nindo. O ni seryoso ini. Maray pa ang sabiyon nindo na iyan ang mga nangyayaring iyan, na kalamidad sa tuya. Naramay na kita gabos. Lalo dyan sa Davao, linog, sulo, kung ano-ano. Ako, personal kong pagtubod ini, karma iyan. Pamati na yan, John, kan Diyos. Personal ko ining pagtubod. Sidigong baga, kan makusog pa, kan nasa pwesto pa, biyong pigmumoda sa Diyos. Pigmumoda ang Diyos, pigmumoda sa mga padi, pigmumoda sa obispo, pigmumoda sa Santo Papa. Ano naman dito? Nasa kakusugan pa si Digong, iyo ba nga pigmumoda ang Diyos? Naon mo yan? Kaya ining nangyayari sa tuya, pamati na ini kan Diyos, yun. Kaya pakusugon tang pagpangajit, Ano, classmate Peter? O daw, classmate Peter, magkuang kita,
Mag-ibanan kita magpangadji dyan sa, basta sa, kung saan gusto mo. Ha? Para mo, pakusugon ta talaga ang pagpangadji. Saro man ini si Lustay John? Ini si Sarah? Jesus marisip. Makatakot ini John. Makatakot ini kon maging presidente. Batang timsong niya John. So, ano nga nito? May kanta baga siya? Ini si Lustay. Kami ang apoy na hindi mamatay. Jesus Mariusip. Kami ang apoy na hindi mamatay. Ilinga na yan. Sa demonyo baga John? Sa demonyo baga yan na pigkakanta niya? Oh, kaya ilinga na. Sunod-sunod baga mga tugang ansulo? Ha? Sunod-sunod ang sulo, lalo naman sa parting Mindanao, naman sa lugar ninda. Kaya, Isus ko, pasalamat kita, John, taday kita masyado digdi sa Albay, sa Bicol. Pero ilinga na, may bagyo na naman. Isus, marisip. Kaya, pag-usugon ta, John. Pag-usugon ta pagpangadji, mga tugang. Aliyon ta sa buhay, taan inggit. Balikan ta naman so inggit. Taan inggit, sarong paagi yan kan demonyo. May saro pang senador. May saro pang senador yun. Ay na si Ate Sally. Pagkindagin ba si Ate Sally? Tabiluan ko na yun Saro pa si Senadora Amy Marcos. Saro man ini. Joey, yun Saro man ini si manay mo Amy Marcos, bata si Joey Sarcia, padabaon ini kan Marcos. Mga tugang si Joey Sarcia, may istorya ni sa pamilya kan Marcos. Kaya baga, pirmi ni libre dyan sa Piltrangko. Si Joey Sarcia. Ano yung kang kay Joey Sarcia? Ang puso mo ngayon, sabi ni Joey, relax Joey, okay lang ako. Basta may tubig. Ayos lang ako, Joey. Pabulosan ako, Joey. Makusugon ka kay Marcos, Joey. Ini John si Joey Sarcia. May istorya ini sa pamilya Marcos. Kaya pirmi siya libre sa Piltrangko. Takang panahon, pero nabunggo na ini si nabunggo ini kan Piltrangko guide kay to si tama Joey ang istorya ko. Nabunggo ka Piltrangko, nabunggo ka kan train. Pero kung train, tigbakan ako ta. So Piltrangko gayon, John, gari si Bungbong Marcos ang nakabunggo kay ni kay hindi ko na Joey matuom sa istorya mo. O basta pinadaba ini si Joey Sarcia kan mga Marcos, tanamid bidan ini ni Presidente Marcos kay to ni Bungbong. Pinadaba ini si Joey. Kaya sagot mo niyan, nagbibenepisyo ni si Joey Sarcia sa mga Marcos. Unahin kang kay Joey, simpleng tao sana yan, pero makusugo na sa mga Marcos. Ini si Amy Marcos. Saro ini mga tugang sa example nin inggitirang tao. Kaya de ko lamang ka nagboto. Hilingon mo pigpapararaot ang tugang. Garo dahil maray na pigigibo ang tugang niya. May pigigibo man na performance si PBBM. Pero day na na-appreciate ang pigigibong leadership kan tugang niya. Pati so, pinsan niyang si Romualdez, dagitunon ini si Amy Marcos. Day ko masabutan kung ano nadadagitan ka ni. Sa pinsan niya. Pinsan niyang buo yan. Tugang niya si Bungbong. Piga para iwal yun. Kung ano-ano piga para taram laban sa administrasyong Marcos. Dahil na kinailing na maray. Piga para surog niya pa si Lustay. Dahil ko maintindihan ini si Amy Marcos. Kaya ini saro sa mga example nin inggitirang tao. Imbis tabangan mo sa tugang mo. So pinsan mo. Taraman mo kan ikarahay. Dahil piga para komentaryoan niya kung ano-ano.
Gariman inituwing si Senador Amy Marcos. Ha? Kaya, inda John, kon nuarin, matatapos ining iriwal. Adi, ano Joey, may pag-asa pa daw kita. Ha? May pag-asa pa daw kita, Joey. Ha? Itigil ang korupsyon. Ngayon mga suriyaw kan mga kontra-administrasyon. Itigil ang korupsyon. Para riyo man. Ano John? Para riyo baga. So nagpara suriyaw, itigil ang korupsyon. Para riyo man. Ha? Nata John, O ne, sa katotohanan sana. Kung dahi kidilin siya diyan sa gobyerno, dahi kidilin siya sa pwesto, sa poder. Napig mamaot kan iba, lalo sa mga politiko. Kumarandidato pa daw yan. Maski sa barangay. Ano man makuha mo? Magparakandidato ka, kung dahi ka man diyang kidilin siya. Ay, nako. Okay, given na baga na. Iyan na issue sa flood control. Valid issue yan, John. Valid issue baga. Iyan na flood control issue. Kundi, ang puwenta digdi, John, pabayaan ta na sanaan. Korte ka yan na flood control issue na yan. Kung karasuhan, sabi kakasuhan sa mga involved dyan, so be it. So be it kung kasuhan. Kung guilty di, so be it. At isali. Paano kung di man mapatunayan, bako man palang guilty? Damage has been done. Tama? Paano na sunararaot? Ngarog kaya si Congressman Saldico, pipanganaan ni raot-raot. Paano kung pag-abot sa korte at isali, di man mapatunayan? Di-renout mo na. Imagine mo, so kapagalan ni Ate Sally na biyuining dahil na nagkakaturog, raut-raut kung saan doon ako Bicol? Dahil doon na-appreciate ang pigigibo ka na ko Bicol? Mabawi pa iyan kung araw ka rinangkanan nindo, rinaut-raut na nindo si Congressman Saldico? Tawa nindo kipanahon na makasimbag, taan barita ako Ate Sally, mauli si Congressman Saldico, mampang sa kaso, bako dyan sa Senado. Tadyan sa Senado, John, gigibuon man sa siyang tuktukan, anag para investigar dyan sa Roman. Sisena ko yan, chairman kan Blue Ribbon Committee. Si Tulpo. Sa Roman yan. Jesus Maria. Malinig man si Tulpo. Para rin yun natin sali. Kaya nga ni, ang puwenta digdi, pinakapunto ka natin sali, nabi ko para ulit ko yun dahil kita maging judgmental tulos. Ilingon tamonan sa dirita. Tatibad kita na sige man ang rally ta dyan laban sa korupsyon, kita kurakot man. Example, eleksyon. Sige, suryaw tadi, kontra kita sa korupsyon. Pag eleksyon Ate Sally, saro ka sa nakikiiwal kang paipit. Imagine mo, nakikiiwal ka sa paipit, iniiwal mo sa barangay leader, taday ka natawang kipaipit, tapos ngunya masurayaw ka, kontra ka sa korupsyon? Ano apod sa mo? Hipokrito ka? Ikan tawong mapagsagin-sagin. Dakulon kaya ngunya natin sa aladi. So mga tawong mapagsagin-sagin. Hipokrito. Ang termino kayan. Kaya inda, Ate Sally, dahil ko aram kung mari matatapos ini. Kung makabuhilo pa ko kita, may istorya ko. Takasud man, nakauron ko, Ate Sally, si Congressman Kaloy Loria. Aluyon kaming uron. May proposal ko ta siya. Kundi, buluan ta sa mga masunod. Masupog sa emo, may pirang minutos ka na kita. 7 minutos ka na siya. Bye sana. Good morning, Tito Al. Good morning. Good morning, Tito Al. Good morning din po sa gabos ng mga nag-aantabay Yan o Selim, mo tama, bigataram ko sala. Ano mo yan rights mo po yan. Personal ko yan. Yeah, let's all ang respect. problema Ate Sally, mas dakol ngo yan, ang hipokrito. Kaya, pati kita, pagkukomentaryo na. Kasi basta alam natin, Tito Al, ang totoo.
na Kaya armaryo nga yan, bayad nga yan. alangan. Wala nga man dahil kumayadan ka ni si GB. Ano, Jo? Oo. Isuldo ka. Masuldo ko si Oo. Hanap buhay ko yan. Oo. Yan ang- 33 anyos ko ng pighanap buhayan yan natin sa... Oh, 33 years ka na sa Sa serbisyo. DZGB. Sa serbisyo. Servisyo. Sa broadcasting, Tito Al. Pero dahil ko nag-iras dyan sa mga puro flood control na. Mm. Hain yan. Kain daw yan. Magad ka, Tito Ay, Al. naku eh. Sus, Mario, si mga tawad eh. Anyway, Tito Ah, Al, sige. pigad ika habang padigdi po. Sige. Mm, Ano na? ano Kumusta? mo pa si... Eto, mapula pa rin ang hasang. Di nagsimbang si Kong Pido. May Ay, busy ano po kaya, ngayon. busy po kaya siya. May, actually, nung Sarong Aldaw po, nakipag-meeting po sinda ni Eda sa CHED Central. sa CHED, Kasi po, para, so ano po, baga ka nga, so, Unifast, aram mo ito, so tulong-dulong, tapos so, TSP po, so, sa program sa pag-abot po sa Ako Bicol, tabang sa edukasyon. Iyo So, scholarship program po kang Ako Bicol Party List. Ito ang Through sabi CHED. ni Kong Pido, interview kan sarong aldaw ni Pading Pio Fernandez na ang priority next year sa budget is education and health services. Yes po. So parte na iyan. Apo, yaon po ka, duman si Nakong, yaon man duman si Eda as the focal for the education program, educational assistance and scholarship program po pag-abot po sa CHED. So bigayos po din na yan kasi so ano po so school year 2023 to 2024, second sem and first sem na 2024 to 2025. So yun yung ngunya na pig-ayos. Tapos, dire-diretso na kaya yan, Tito Al. Once nakalaog na po ikamo sa CHED scholarship hanggang sa makagraduate, mas ma-maintain nyo lang po yung grade. Ayun, no? Diretso na po yan. Unlike po, pag educational assistance kasi, every SEM, 6 months. Ayun. May pagkakaiba po, baga. Grabe ba natatabakan ng mga programa? Opo. Nakulo na kong midbid na mga professionals na niya, Opo, nagka-graduate na. Nakagraduate na, nakatrabaho na. Sa iba nga niya, na sa Manila, nagtatrabaho Sa iba na, sa abroad na. Opo. Lalong-lalo na po pag abot sa Tito Al. Doon naman yan ang iling ati sali ka ni ba? Nagugulat ako sa imo, Tito Al. Tanang so flood control. Nagabos man, nagdidilin siya sa flood control, mga politiko nga yan. Gabos man na yan. Jesus Mario Josep, dawa na sa lokal, pirang porsyento pigagad. Hindi ko lang aram. Di ka man nagkapot kaya. Di man ako nag-ano kasi iba man kaya ang pagkakaputan kong Iba man ang programa. trabaho. Iba man ang trabaho ko. Wala man po ako sa infra. Yan, trabaho ko man na yan. Magreparo. Na mag-aram Apo. kung pirang porsyento ang piga-resibe kan mga lokal Yes. na politiko. Uli na, Tito Al, i-announce ta inita. Igwa pong open ang Ako Bicol Party List. Dito kang may bulgar ako. Tito Al, kasi sabi mo nga ni, perang minuto na lang ang pigtaon mo sa ko. Kukaon mo pa, kaso bago pa ka pang ngalab-ngalab dyan. Ikaw naman nga niyo. Ako naman nga ni, basta, Tito Al, uni na, ang Ako Bicol Party List, naglaag po ng fund through TESDA sa Sunshine International School Skills Training and Development Center. Imagine mo. Opo, mag-ano po kamo ng free training and free national assessment para po digdi sa Cookery NC2 step. So kay po ang digiti ki 25 scholarship grants, 25 po ang available. Ang training schedule po is November 10 to December 27, Monday to Saturday, 7:30 a.m. to 4:30 p.m. 40 days. So kung gusto niyo po interesado po kamo, apply na po kamo sa Sunshine International School Foundation or pwede po kamo mag-upload sa indang numero sa 0968 785-9001 or 0968-785-9002 or magduman po kamo sa indang school dyan po sa Doña Maria Subdivision Tagas, Daraga Albay.
So, may page po ang Sunshine o pwede nyo din po ining Anong mailing. page 1? Anong page yan? Sunshine International Ako na School. page 1, page 2. Naman po. Page 101. Oh, Sunshine International School, das Skills Training and Development Center. Yan po, digdi ang form. Pwede po kamo magpalista. Digdi po sa link na ano po ninda, post ang form na igwa po digdi Tito Al, mag-visit na lang po kamo. Yaon din po ini sa page, share po kang Ako Bicol Party List. Kung gusto nyo po maging future chefs, kang Bicol, gusto po nindong maging certified cookery NC2 graduate. Syempre, yan po ay sa tabang kang Ako Bicol Party List as in TESDA. Libre na ang training mo, libre pa ang national assessment. Pagkatapos po kayo ni, pwede po kamo magkaigwang trabaho bilang cook or chef assistant sa mga restaurants at hotels or food attendant or kitchen staff sa mga cruise ship or resorts. O ano pang hinihintay nyo? Pwede man kamo magbugtak ning sa diri nindong small food business or catering service sa Ako Bicol TESDA Scholarship. Hindi lang skills ang binibigay kundi pag-asenso, kabuhayan, at kinabukasan ang hatid. Mag-enroll na po, ngunyan na po para matupad ang sa indong mga pangarap. Yan po yan sa Sunshine International Skills and Training and Development Center. Bata sa tupad, garo inali na kayo Ate Sally next year. Talaga? Bakit naman po inali na? Yung piktado na kan mga issues sa puro flood control na yun. Talaga? Magkriyosin da. Oh. So mga nagpapakomentaryo dyan laban sa mga benepisyo, araw ka dahil nasutupan, magunda ko lang na bagay ko tayo itong tabang man sa tuya. Oh, malaking bagay lalo na ngunyan dyan sa ali kami Tito Al sa Masbate City kay po nang tupad duman. Kailangan magpatupad kasi dapat ibalik dakulo na mga basura. Magayon duman kung magbayanihan, magrilinig para maalis yung mga basura na nakatambak. Pero anyway, Tito Para Al, damor na nagutupad kita, Ate Sally, uni man na ibang pasawayon. natama. Ang mga basura na yung disiplina talaga. O dyan sa may kamilya, sa may puro. Oo. Maski sa insain lang pigaan. Basta maut-out, tatapukan. Grabe man, ano? Iya, marami talaga. Sana talaga, Disiplina talaga. oo. Kay Puhan talaga yan. Yung, maski ano yung Programa mo? grabe, massive na information drive para sa mga Ugali. tao. Ugali Hindi ka nga. pag may basura ka, ilagay sa may bulsa mo. Ugali nga. Sa ibang bansa baga, Oh. sa like Japan, di ka mahiling ng mga basura maski sa hindi yung Grabe. basurahan. Kasi, pagka may basura ka, ilalag mo sa diri mong bulsa, duman Lalo mo na na- lang itatapok sa arong Lalo mo. ng basura sa isip mo. Mm. Dahil nang gandang ali. Hindi, talaga. Basura sa isip. Oo. Oo. Yan. So, ano ko lang ini sa Indo, Tito Al. Sige, Just 2 go. days ago po, nagsagawa po ng orientation po sa Sorsogon para po sa 71 beneficiaries po kang Sustainable Livelihood Program or SLP po, ang Department of Social Welfare and Development or DSWD. Katuwang po digdi ang Ako Bicol Party List. Hali po sinda sa Magallanes, Sorsogon para po magkaiga po sindang orientation po pag-abot po sa indang pagnenegosyo. So, saro po ini sa pigatawan nin importansya po kang Ako Bicol Party List, pigtatawan po ning oportunidad ang sa tuyong mga kababayan ng pag-asa para sinda po maka igwaning sa diri nindang hanapbuhay through Sustainable Livelihood Program or SLP through DSWD. Livelihood, education, mga health services. Tas Yan alam mo ang ba Tito priority. Al, hali po Next kami sa Masbate City. Kakabalik Kumusta nila. nga Masbate? Oh, so far okay man po. Nakabawi-bawi naman. Nakabawi-bawi man, may dakol pang basura. Oo. Yaong kami sa F Magallanes, Barangay F Magallanes, covered court po ito.
sa Masbate City kung saan po nagkaigwa po ni na medical, dental, and optical mission po ang Ako Bicol Party List. So, sa Ako Bicol po, gusto po pasalamatan kan sa tuyang mga congressman, sina Congressman na Pido Garbin po, ang sa tuyang mga volunteers, ang sa tuyang stakeholders kan Ako Bicol, ang NAVFORSOL, ang Philippine Navy po ang NAVFORSOL po sa panginginot po ni Commodore Salvador G. Lavapié Jr. sa pakikipag-partner po sa Ako Bicol Party List. Pinagamit po ang sa indang vessel, yaon din po kaibahan ang sa indang medical team para po magtauning serbisyong medical sa mga kababayan ta po sa Masbate. Aram mo, Tito Al, na experience mi ang 6 hours na paglalayag Sa dagat. sa 6 dagat. hours. Alarig Kami yan. sa Castilla to Masbate City Port. Naglayag po kami kang 14. Ang schedule po kang medical mission 15. So, ang na-cater po kang Ako Bicol Partners for the medical nasa 404 plus. Plus may dental din. Na ang nagkandak po ang City Government of Masbate. Kaya dakulaon po ang pasasalamat kan Ako Bicol Party List kay City Mayor Araco sa support po na itinaon nyo po sa Ako Bicol Party List, and sa mga kababayan ta duman na mga Bateños, Tito Al. Talagang marayon sa pagmati po, Tito Al, na gabusinda, nagpapasalamat. Gusto pa nga ning agad doon ang vest ko kang sarong gurang. Pa sa mga taga Masbate, Oo. tatawag pasalamat. Opo, sabi ninda, So, taga Albay, nagkapasalamat na. ay, opo naman. May nagpapasalamat naman. Oo. May mga naiinggit, mga irara. Siguro, oo. Pero bala. Nasa sa kanila na yan, di ba? Oo. Sige lang, basta. Ang sige, inggit, sa trabaho pikit, niya. bala kayo dyan. Basta kami, we will work, we will Trabaho serve. Trabaho lang, daing personalan. Gibuhon ta lang po ang, aram mo, Tito Al, ang doktor mi, mga volunteers. Pasalamatan ta po ang doktor na nag-volunteer po sa mata ophthalmology, si Dr. Irish Karandang sa Masbate City, para po duman siya ang nag-check up sa mga mata kasi nagtao po ang Ako Bicol ni mga reading Nakuha pa glasses. to, may diferensya sa mata. Hali po yan sa Saka- Children International Philippines. Sa kasi cellphone ba ka? Oo, magkaka-cellphone na ang mata mo. Ano ba yung diferensya? Tapos Tito Al, may mga sabon din kaming mga pinanao. Hali po yan Dahil sa... man ka mo kay psychiatrist na pigano. Sa susunod nga ni Oo, parang tapos dapat mas dako mo yung may diferensya So, pa sa yun. mental health, importante talaga yan na may mental health awareness kita, Tito Al. Mas dakul mo yung nagka-diferensya sa Oo, talaga. Importante yan, yung nagkakaigwa ng mga anxiety attack, mga depression. Si Meow Meow, dapat i-recommend datang. Meow, meow, meow. Awa sila star. Meow, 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 meow. Ayan. So, Tito Al, magayunan. So, medical mission mi duman. Thank you so much po sa Rotary Club of Legazpi Central. Sa tinapay po na naipanao, naipakaon po sa mga kabayan ta. May mga biscuits, may lugaw, may shampurado. Takulon kaming Pagkaon. duman. Tas may 5 units na wheelchairs pan pong dara na taga Mobo, Mandaon, Masbate City po ang naka-receive. Siyempre, thank you so much sa Tabang Ora mismo, ang team Tabang Ora mismo sa partnership with the Ako Bicol Party List. Nakulong mga nagtarabang po talaga, Tito Al, pag-abot mi duman, mga volunteers na doctors, volunteers na mga individual na nagtatabang para mag-set up. Siyempre, dahil minalingawan na mag-courtesy call para magpasalamat sa City Government of Masbate sa support po na itinaon nila sa Ako Bicol pag duman mi. Ang yaon po si City Administrator Dr. Adonis C. Dilao, kasi si Mayor po yaon sa Manila. So, siya po ang samuya ang Kung Governor Tonico. Yan, Opo. Arako. Oo. So, kami duman, sabi ni City Administrator, kami kung sisay ang nagdulok sa inda para magtabang, welcome na welcome. Daisin da matanggi kasi grasya yan. So, City Government Legazpi, si Mayor Asia, Apo. magtao man duman.
Opo, dakulon daw sa inang nagtabang. Dahil man daw nila yan tatanggihan. Siyempre, para yan sa satuyang mga kababayan. So, thank you so much po sa mga kaibahan ni sina Edward Baracena, si Rio Sangrio, si Kagawad Joanne Villanueva, sina Amy Sesno, si RG De Guzman, si Ray team. Bongalon, opo, and sa gabos ng mga team na nag-ibahan po. Rin matukaw si incoming Congressman Chan. Mario Chan. Wala pa po akong balita. Mamaya i-message ko si Next. Kong November na Attorney yata. Jan Shan. O baka po. November na Kasi ang pagkakaaram ko, piga-submit din po yan sa... May proseso may proseso po. Piga-submit din sa COMELEC. Tapos alam ko, kay Puan mag-oath. Saka ma-open yata ang Congress November 10 Opo. yata. So, nakaano po, sindangan yan. Nakabakasyon. Nakabakasyon. So, ayan na nga, Tito Al, ang sa tuyang mga pag-ikot-ikot. So, alam mo, Tito Al, yung mga nag-aarapot, nag-message, magusto nila mag-agad ki wheelchair. Magsulat po kamo sa Ako Bicol, naka-address po kay Kong Pido, para po ma-assess kang team tabang kung kinakaipuhan talaga ng wheelchair. Kasi dapat may attachment po na medical certificate, kasi hali sa endorsement ka mga doktor na kaipuhan mo talagang kasi ang iba po, dahil man kaipuhan, tigtutukawan lang. Sayang po ang wheelchair, dakulon pong naghahagad. Mas i-priority ta po. So, magagamit talaga. So, pwedeng ipangsimpa, pwedeng opisina, mag-eskwela, pero kung tutukawan lang ang purpose, ito pwede. Kasi, kaya rakman ka mga nag-aagad. Very limited lang po ang wheelchair na yaon po dyan. Hali man po yan sa mga partners po. Kang Ako Bicol Party List. Okay. Sige. So, nabot na tayo kaagad ng oras. May edit pa man. May diit pa man. So, ano na, Tito Al? So, Invite mga... naman may piyesta na baga sa Legazpi. May mga activities man. Ika na sana mag-invite. May pakarantahan ka? May pakarantahan ka? Imbitado man ako diyan sa karantahan kayo diyan sa Legazpi, tapos kami may activity sa Ayala. Oo. Earth Forum. Opo. May Earth Forum kayo. Diyan sa Opo. Ayala Mall. DCGB ang sponsor kayan. And Fifth Bicol Agri Aqua Fair. Kadakol pa na mga activities ang nakalinya naman para sa Legazpi for Fiesta. Okay. In charge man dyan si City Councilor J.P. Lee, ang chairman, vice chairman si SK Garbin. Okay. Saka siyempre si Mayor. Akala ko, Tito Alma, mapakarantahan ka, katulad baga ng dati na nagapakantahan ka. Imbitado ako diyan. May karantahan. Una ko ika mismo, so ma-event. Ma-plano kita. Oo, baka... Anyway, pag-uronan tayo sana. Oo, una ko mapakarantahan ka talaga. Okay. Okay, sige. Dahil ko naman. Hindi mo naman ako pig-brief eh. Pata ako. On air ko, mantiga Okay. Sige. Anyway, ano na lang, Tito, may mga naka-line up pa po kami. May mga support po kami sa November 7 po sa Sorsogon. Igong pa-bloodletting po ang Barangay Kapoy Sorsogon. Yaon po dyan ang Ako Bicol to support ang the barangay para sa indang mobile blood donation drive. Po. Tapos, mapakamsur din kami, ma-support din po sa Sarong Station. Pwede man banggitin, Total Ako Bicol program. No problem. Itong Dugong Bombo sa Basta Bombo, GB. Oo. Sa Naga City and Digdiman po sa sa Pacific Mall, Legazpi and Naga will support po. Kasi importante po baga, Tito Al, na nagsusuportan po ang Ako Bicol sa alkaining mga programa, kasi importante ang dugo. Dugo ay buhay. Ang sarong bag kang pig-donate mong dugo, mga 3-4 na po ka nang mabibenepisyohan. So, ayan. Oy, Okay kaalitap-tap ha, paki-follow po akong sa kuyang page na Firefly Winter Das Alitap-tap. Abangan nyo po ang mga pakulo po ni Alitap-tap. So, abangan nyo din po yung, paki-like and follow din po kang page ng Ako Bicol Party List.
ang Rep Saldi ko kay kong Pido Garbin sa imo Tito Al na Facebook. Ayan. So sa pangalan kang sa tuyang mga congressman, si Congressman Pido Garbin, ang sa tuyang incoming congressman si Attorney Jan Chan. Ini po ang sa itong lingkod. Sally Constante Lusas. Ako Bicol Party List. Abangan man daw ko Katabang na. sa page ko. Page 1, page 2. Alarmario, thank you. Katabang na. Kasurog pa. Alright. Yun, go. Sinda Bicolano kita, Bicolano